DPR Malaysia kini berada dalam situasi yang semakin genting akibat konflik perbatasan dengan beberapa negara, yaitu China, Filipina, dan Indonesia. Filipina menegaskan bahwa Sabah adalah bagian dari Kesultanan Sulu yang dianggap sebagai cikal bakal negara mereka. Karena itu, mereka terus menuntut wilayah tersebut dan bahkan telah mengerahkan pasukan tempurnya ke perbatasan. Di sisi lain, ketegangan antara Indonesia dan Malaysia juga tak kalah panas. Sengketa wilayah Blok Ambalat yang kaya akan sumber daya alam membuat hubungan kedua negara semakin memanas. Indonesia pun telah menyiagakan pasukan militernya di perbatasan sebagai bentuk kewaspadaan terhadap segala kemungkinan. Tak hanya itu, ancaman juga datang dari China. Kapal-kapal perang mereka semakin sering terlihat di perairan sekitar Sarawak. Negeri tirai bambu tersebut menuntut Malaysia agar segera menghentikan seluruh aktivitasnya di wilayah maritim yang diyakini menyimpan cadangan minyak melimpah. Namun yang mengejutkan, respons terhadap situasi ini justru datang bukan dari Malaysia sendiri. DPR Malaysia mengungkapkan bahwa Australia, Inggris, dan Amerika Serikat dikabarkan tengah bersiap dengan kekuatan nuklir mereka. Apakah ini tanda-tanda bahwa situasi akan semakin memanas? Mari kita bahas lebih lanjut dalam video ini. Negara China akan menyerang negara kita Malaysia. Jadi bersiap sedialah, wahai rakyatku sekalian, rakyat Malaysia sekalian, apa juga kemungkinan boleh berlaku. Jangan kata masalah konflik ini di perairan Laut Cina Selatan saja. Kita tahu rakyat China ni ada ramai dekat Malaysia dah sekarang. Jadi boleh berlaku dekat tanah air kita, dekat daratan pun. Jadi bersiap sedialah sebelum apa jua perkara berlaku. Selain daripada itu, Rakyat Indonesia Malaysia siaga ya? juga, dan mereka juga pasti akan menyebelahi Malaysia dan akan membantu. Waktu itu selalu tuntutan, termasuk Indonesia menuntut Yang Maha Berhormat, Konfrontasi 1967. Waktu itu juga mereka datang ke Sempurna berkali-kali. Sebenarnya tuntutan ini tak akan berakhir. Dia akan terus menuntut, dia akan terus kacau Malaysia ni sampai bila selagi kerajaan Filipina tak drop dia punya klaim ke atas Sabah, macam Brother Bun cakap tadi betul. Apabila kehadiran tentera Laut China di Laut Cina Selatan yang akhir-akhir ini menjemput atau invite ke bimbangan beberapa negara besar termasuklah Australia, US dan UK, sehingga mereka membentuk satu pakatan baru atau fleet baru yang dinamakan AUKUS, Australia, UK dan US, dengan menyediakan nuclear powered submarine yang dikatakan kerana bimbang pengaruh China di rantau Indo-Pasifik ini. Saya minta juga Yang Maha Berhormat Tambun, kalaulah pihak ketiga yang cuba mencampuri urusan termasuk dengan negara luar, kita lawan. Kawasan yang dikatakan berani sebagai sekali ya. Ambalat ataupun yang melebihi 200 batu nautika onwards, yang kita katakan juga sebagai zon ekonomi eksklusif. Saya nak pastikan dan saya nak mengatakan bahawa kerajaan persekutuan, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Wisma Putra, Kerajaan Negeri Sabah bersama-sama, kita komite untuk mempertahankan hak kedaulatan kita. Kita tak pernah berkompromi soal ini. Kita akan mempertahankan. Waktu itu selalu tuntutan, termasuk Indonesia menuntut Yang Maha Berhormat, Konfrontasi 1967. Waktu itu juga mereka datang ke Sempurna berkali-kali. Dan sebelum itu mungkin Almarhum Tunku looking at it, discuss dengan Marcos dan lain-lain, pihak-pihak Soekarno berbincang untuk mengatasi masalah ini, maka ini merupakan salah satu daripada kenakan. Tapi itu tidak ada legal standing dia. Kerana sudah ada referendum, sudah ada pungutan suara daripada umat di kedua-dua wilayah Sabah dan Sarawak ini bahawa mereka nak merdeka dalam pembentukan Malaysia ini. Why should it be not a legal kind of argument di peringkat Mahkamah Antarabangsa? Pasal itu bila kita bawa contohnya Ligitan dan Sepadan, saya masih ingat waktu itu 91, 93 saya di Kementerian Tanah Koperasi. Waktu itu. Dan keadaan ini telah pun diputuskan oleh Mahkamah Antarabangsa. ICJ 1998 declare that Sabah, Sepadan dan Ligitan belong to Malaysia right. Kita bantu kerajaan yang ada pada ini untuk memastikan tuntutan ini dapat kita jayakan dan kita padamkan dalam sejarah negara Malaysia. Terima kasih banyak. Kalau ini masih kinabatangan nak bagi upload. Upload, okey kita upload. Last sekali sebagai Lepas ni kita orang yang dihalau keluar pada 18 Julai kerana saya menuntut tentang perkara ini. Sebenarnya inilah yang saya mahukan.
kesatuan kita sebagai orang Malaysia. Saya I'm not against anyone in this room sebenarnya dalam Dewan yang termulia ini ataupun previous MP kah, speaker yang dulu kah. No, I'm not against anyone. Tapi saya mahukan kesatuan kita, satu hati kita sebagai orang Malaysia. Pertahankanlah kedaulatan kita ni. Dan saya minta juga Yang Amat Berhormat Tambun, kalaulah pihak ketiga yang cuba mencampuri urusan termasuk dengan negara luar, kita lawan. Masih. Terima kasih. Tuan Ketua, sebagai penutup. Tidak bertangan nak gulung? Ya, nak gulung. Sebagai penutup, Yang Berhormat. Betul, ya. Berani Pada mereka ya. tahun 1878, perjanjian British menyatakan bahawa peranan Jeneral British telah terhapus. Bermakna penimbang tara itu pun sudah terbatal dan tidak sah. Dan tidak ada tuntutan mana-mana lagi boleh dilakukan. Apa yang berlaku ini tuntutan politik dan juga kepentingan. Jadi saya yakin Yang Amat Berhormat boleh memainkan peranan untuk menuntaskan tuntutan ini. Sekaligus tidak ada lagi tuntut-tuntut. Sabah belong tu negara Malaysia. Terima kasih. Terima kasih. Tere, silakan. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Saya nak kongsi sedikit pengalaman saya. Saya pernah bersama dengan Sulu dan juga Moro. Daripada penilaian saya, sebenarnya tuntutan ini tak akan berakhir. Dia akan terus menuntut, dia akan terus kacau Malaysia ni sampai bila selagi kerajaan Filipina tak drop dia punya claim ke atas Sabah. Macam Brother Bun cakap tadi betul. Oh, kira bertangan. Kira pandangan. Brother Bung, Bung bukan Bung. Jadi kok mana-mana pun saya rasa kita kena cari jalan juga supaya dia drop claim dia ke atas Sabah. Dan saya percaya dia ada funding. Kerajaan Filipina juga terlibat dalam isu ni. Terutama sekali yang Ladatu Ikari. Saya masih servis masa tu. Saya masih dalam jabatan. Saya ketua Perisikan Tentera Darat masa tu. Apabila kehadiran tentera laut China di Laut Cina Selatan yang akhir-akhir ini menjemput atau invite kebimbangan beberapa negara besar termasuklah Australia, US dan UK, sehingga mereka membentuk satu pakatan baru atau fleet baru yang dinamakan AUKUS, Australia, UK dan US, dengan menyediakan nuclear powered submarine yang dikatakan kerana bimbang pengaruh China di rantau Indo-Pasifik ini. Jadi adakah Yang Amat Berhormat ada juga berbincang masalah ini? Saya ingat Yang Berhormat Kota Raja dulu masa jadi Menteri Tahanan dulu, dia sebut fight elephant, grass will suffer. Kita ingat semua, kita takut ini kebimbangan atas pertahanan negara. Adakah Yang Amat Berhormat berbincang aspek ini? Terima kasih. Terima kasih, Pak Menteri. Terima kasih, Rian. Kota Baru pertama. Di dua perkara. Pertamanya, cadangan AUKUS yang dikatakan nuclear powered submarine. Perdana Menteri Australia menghubungi saya melalui telefon dan menghantar wakil khas untuk menjelaskan tentang kedua kali ini. Pendirian Malaysia dan ASEAN adalah tidak menyokong apa-apa usaha yang boleh meningkatkan ketegangan, terutama bidang ketenteraan. Malaysia dan ASEAN adalah zon yang bebas, yang tidak mahu perseteruan di antara kuasa besar mendekat kita. Jadi sebab itu, bila diumumkan AUKUS, Malaysia menyatakan keresahan dan kebimbangan agar perkara ini tidak meledak sebagai sesuatu yang akan dianggap provokatif, yang akan menyebabkan negara China meningkatkan kegiatan mereka di rantau. Beberapa waktu lalu, ramai diperbincangkan bahwa Malaysia dan Indonesia berpotensi berkonflik akibat insiden penembakan 5 WNI oleh aparat Malaysia. Isu ini sempat memicu ketegangan di antara kedua negara. Namun kini justru hubungan Malaysia dan China yang semakin memanas dengan isu bahwa keduanya berpotensi terlibat dalam konflik terbuka. Situasi ini bahkan membuat rakyat Malaysia diminta untuk bersiap siaga menghadapi kemungkinan terburuk. Di tengah ketegangan ini, muncul spekulasi bahwa Malaysia sangat berharap pada dukungan dari Australia, Inggris, dan Amerika Serikat. Lebih mengejutkan lagi, beredar kabar bahwa negara-negara tersebut telah menyiapkan senjata nuklir. Benarkah situasi ini akan berujung pada perang terbuka? Apakah konflik ini hanya sebatas perang urat syaraf, atau ada skenario yang lebih besar di baliknya? Mari kita simak terus perkembangan terbaru. Malaysia dan China memiliki kepentingan besar di perairan yang disengketakan, terutama terkait sumber daya minyak dan gas. China, dengan kekuatan maritimnya, terus menunjukkan dominasinya di kawasan tersebut.
Sementara itu, Malaysia tampaknya menyadari keterbatasan militernya dan berharap pada dukungan negara-negara barat. Namun, apakah benar Australia, Inggris, dan Amerika telah menyiapkan senjata nuklir? Ini masih menjadi tanda tanya besar. Bisa jadi ini hanya bagian dari propaganda atau perang psikologis untuk menekan pihak lawan. Bagaimana menurut kalian? Apakah konflik ini benar-benar akan pecah atau hanya sekadar permainan geopolitik? Tulis pendapat kalian di kolom komentar.